Malawi Today. Nditu nkhani inanso imene yangochitika kumene yotsamwitsa ndionena kuti kunkhota kumeneku kwagwidwa nawonso anthu ena ake atasinthanisa marizatsi. Ndipo chimene chinachitika kwambiri nchonena kuti atamaliza zonse kuwerengera ananyamuka kupita kukagona atasayiniranso bwinobwino, koma akuti kunabwera anthu ena ndi ma ballot box amarizatsi amene anasinda mafigures. Nde kumeneku atawapanikiza ndi mafunso kunena kuti chikuchitika ndi chani, mafigures akusiyana ndi zimene tilawerengera dzulo. Kumeneku zapezeka zonena kuti anthu aja ananena kuti apa panalakwika, koma sakufotokoza bwinobwino kunena kuti zimenezi zinabwera ndi ndani. Nde mwachidule anthu amenewa anatenga marizatsi amene anasayiniridwa komanso kuwerengeredwa bwinobwino, koma vuto limeneli alitula ndithu ku Military Center ku Lilongwe. Nde nkhani yonse mmene ilili ndi mmene momo, koma umboni winanso ochokera pa Wireless ya Times ndi uwu. Monitors omwe ali kuno ku District Military Center anakayikira kuti pepala lomwe agwiritsa ntchito kupereka zotsatira zimenezi kuno ku District Military Center, zotsatira zake zinali zosiyana ndi zomwe zasayinidwa pa pepala lina lomwe mwina mamonitors zawo amene ali pa ground awapatira. Mwina ndifotokoze bwinobwino pamene pomachikuda komanso chisomo. Zotsatira zomwe zinabwera zoyambirira zomwe anali nazo komanso mwina zomwe tinali nazo ife zimaonetsa kuti mafigures analochuluka, komano zotsatira zomwe amagwiritsa ntchito kupereka pa District Military Center mkatimo kuti anthu athe kuona mmene anthu achitira atsogoleri komanso aphungu zimaonetsa kuti ena achotseredwa ndi mwina ndi mafigures okwana 3,000 komanso ena 2,000. So mamonitors amadandaula kuti chikuchitika ndi chiyani. So usikuwo tinayesesa ndithu kuti mwina tikumane ndi District Elections Officer wakuno ku Nkhotakota amene ndi Nixon Chimangeni. Anativomera ndithu tinacheza nawo usiku, anatifotokozera kuti nkhani akuti ayidula ndithu ku office yawo ku Lilongwe ku Military Center kuti mwina awathandize magawo ena ndi ena, ngakhale kuti kunoko analiso mwina awukambirana. So ali mkatikati mwina mokambirana usiku anayitanitsa ndithu mamonitors omwe anali pa ground. So tinadikira ndithu maola ochuluka tikudikirabe kuti mamonitors amenewa achoke kwawo kupena lili kufika kuno ku District Military Center. So adabwera ndi mapepala amene anapatsa ngati amene anasayinirana pa ground ipo kuti aone kuti zotsatira zenizeni ndizi. So zinaonetsa kuti pepala limene anagwiritsa ntchito kuti kupereka marizatsi kuno ku District Military Center linalilola kuika. So chitafisa Chimangeni mwina chikuchitika kapena chachitika kwenikweni ndi chani. Mwina iwo amapereka zifukwa kuti mwina zisakucheka kuti pena ndipa ngati Military Center mwina sakaonekese bwinobwino, mwina kunati kutofa mwina anapesa mafigures zola kuika, komano panopa zosezo azikambirana ndipo akumereza kuti zotsatira zomwe mwina zano official zomwe mwina anthu angachite zikhale zomwe anasayinirana poyambirira osati zomwe amafuna pa District Military Center. Chabwino ndi zotsatira zimene ukuti ufuna kuti uze panopa zosatsimikizika zimenezi ndi zotsatira zimene zidali zoyambirira. Zotsatira zomwe tifotokoze pano ndi zimene zomwe zinali zoyambirira zomwe mwina ifeso ngati atime zitikali nazo, komatu tinalipira kuti tiapatire anthu manofficial zasamene chifukwa cha mpungwepungwe mwina omwe unalipo, chifukwa panali meeting ndithu ndinaona ndithu adiki osakhazikitsa ndithu kukumana nawo anthu aja wala kuzulitatu kumafotokozera amene mafigures wa analili komanso mwina mafumu mmene amagwirira ntchito yake, koma zinaonetsa ndithu kuti mamonitors iwo anakanisisa ndithu kuti ifeyo mwina ne munthu wathu abwere kuti adzatsimikize ngati zomwe zalembedwa papa ndi zomwe iye ali nazo. So kwina mwachidumu ndi kupereka zotsatira zomwe tili nazo komanso zomwe zavomerezedwa mkatimu kuti mwina zitakuperekedwa kwa anthu ngakhale tili ali. Ndithu tikapitanso pa peji ya Kondwanika Chamba Ngwira wakambaso nkhani yomweyi yakunena kuti nkhotakota amafuna kubera atawagwira. Atamaliza kuvota ndi kusayinira onse anaweruka. Kenako anthu ena anapitisa ndi mafomu achinyengo ku District Military Center amafigura osiyana ngati marizatsi. Titaziwa tinawapanikiza ndi mafunso, kenako tinayitana mamonitor athu ndi iwo kufananisa zimene zinasayinidwa.
unapezeka kuti atichosera a DPP mavoti 3000 pena anachosa 2000 kena kuti nagwirizana zonena kuti agwirise zimene tidasayinirana nde anavomera. Tinafunsa kuti achinyengo abwera bwanji, anayankha kuti mwina anangolakwisa. Ndithu zimenezo ndi zimene zachitika ndithu kumene kunkukhota pa ground imeneyo ndi pamene pakuyendera. Mukamamva kuti anthu asakugona nkhani yake ndi imene, ndipo anthu akhala kupereka makushoni ngati amene wakunena kuti kuchitika zinthu kunja kuno ndipo kuchedwesa network kumene kuku akufuna kusinthanisa marizasi, ndipo zina mwa izo ndi zimene zikupezeka pamenepa. Nde tiye tikhale cheru komanso tione kuti zinthuzi zikuyenda bwanji, osangogona iyayi, koma tikhale cheru ndi kufufuza kuti zonse ziyende bwino, komanso anthu asankhe munthu amene amamufuna osati kukakamizidwa iyayi. Nde be alert komanso osayiwala kuyang'anira ndithu mavoti athu. Nkhani imene yangochitika kumene ndi imeneyo. Tibwerenso pano ndi update ina. Khalani pomwepo, subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share kuti wena ziwapeze zimenezi. Kufikira nthawi ina, manonse, bye.